Perjalanan panjang selalu dimulai dengan langkah kecil, seperti halnya berpuasa kala Ramadan, yang diawali dengan niat, dijalani dengan tulus, dan disyukuri penuh ikhlas. Segala duka hatiku hilang-hilangkan, semua salah dosaku mohon ampunkan, air mata lukaku hapus-hapuskan, doa hari-hari ku alatkan. Pada tiap akhir adalah permulaan, bagi hal baru harus kita kerjakan. Ramadan berakhir penuh dengan ketaatan, mari beri maaf dan memaafkan. Emas dinilai dengan karat, kita manusia dinilai dengan manfaat. Seiring takbir yang berkumandang, kita kembali fitrah menjadi pemenang. Memanai hari raya dengan semangat baru, pada hakikatnya menghadirkan banyak hal-hal baik yang baru. Maka bersiaplah untuk terus bersatu padu. Sejauh mata memandang, kebaikan akan selalu baik, keberkahan selalu menghampiri, dan tali kasih senantiasa berpaut. Bertabur maaf dan ampun, tak satu pun kita yang sempurna. Namun kita semua istimewa, lebih dari sekedar kata biasa. Bertajuk suci dan memulai kembali, jutaan syukur menggema di langit ilahi. Kiranya kemenangan ini menjadi hadiah yang hakiki. Meski jauh tak tergapai, angan di jiwa selalu berjaya. Meski jauh terbentang, hati kan selalu tenang, bertemu keluarga tersayang. Mawar indah, harum mewangi, aromanya menyentuh nurani. Pesan ini sebagai pengganti diri, selamat merayakan Idul Fitri.